kõigepealt on minul kohe üks küsimus, et mitu laulu ja mitu lugu seal ikka oli, minul läks kuskilt lugemine segi. Mitu lugu siis tegite? Neli. Ja mis need on? Oota, ma küsin, mis siit otsast on? Mitu? Neli. Ka neli. Ka neli, siis on neli, jah. Nii. Ja kõige esimene lugu on seda, ma nagu mäletan. Paistab, et Virve jõudus ikka kohale. On mul õigus. Ja oli siis hirmus menereis. Kas on Virve? Ja, ikka. Neli ülevaade igasugustest asjadest. Klassi vaata, kes siis? Okei, siis on. Kes siis? Kes ma siis? Jah? Palju ainult võtteid. Palju ainult võtteid. Mitu sinul on? Üks. Ja mitu sinul? Mõni. Ja sinul oli rohkem? Päris mitu. Päris mitu. No nii, ja milline neist neljast teie meelest oli see kõige? Päev. See tõhu peal, eks? Et milline siis sinu meelest oli see kõige? Teine ikka. Nii, ma kartsin nii. Ja, see ei ole midagi teha, see teine oli jah niisugune, et me peame nüüd vaadma. Aga sinu meelest? Teine? Teine. Aga sinu meelest oli kõik väga hea. Te olite kõik väga tugi.